La poule brune. Dans la cour, Georges observait le toit de la ferme. Un joli toit de tuiles roses avec de hautes cheminées. On ne voyait pas la tête de grand-mât. Seule une grive chantait perchée sur une des cheminées. La vieille plante est restée coincée dans le grenier, pensa Georges. Dieu soit loué. Soudain, une tuile se détacha du toit et dégringola dans la cour. La grive s'envola aussitôt, puis une autre tuile, suivie d'une demi-douzaine. Et alors, très lentement, comme une créature monstrueuse sortant d'un gouffre, la tête de grand-mât sortit du toit, puis le cou décharné, les épaules. Diable, j'ai réussi, cria-t-elle. J'ai défoncé le toit. Tu ne crois pas que tu devrais arrêter maintenant, grand-mât demanda Georges. Ça y est, j'arrête. Je me sens en pleine forme. Je t'avais bien averti que j'avais des pouvoirs magiques. Je t'avais bien dit que j'étais une sorcière jusqu'au bout des ongles, mais tu ne voulais pas me croire, tu ne voulais pas écouter ta vieille grand-mère. Ce n'est pas toi qui as fait ça, grand-mère, c'est moi. J'ai fabriqué une potion magique. Une potion magique? Toi, Baliverne? Oui, c'est moi, répéta Georges. Tu mens, comme d'habitude. Tu racontes toujours des bobards. Je ne mens pas, je te le jure. Là-haut, au-dessus du toit, le visage ridé de grand-mère se tourna vers Georges. Veux-tu vraiment dire que tu as fabriqué une potion magique tout seul? Oui, grand-mère, tout seul. Je n'en crois rien. En tout cas, je me sens très bien là-haut. Apporte-moi une tasse de thé. Une poule brune picorait dans la cour près de Georges. Cela lui donna une bonne idée. Vite, il déboucha le flacon et versa une dose de potion dans la cuillère. Regarde ça, grand-mère. Il s'accroupit et tendit la cuillère vers la poule. Petit, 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 viens picorer. Les poules sont des volatiles gloutons et stupides. Elles croient que tout est bon. Celle-ci s'imaginait que la cuillère était pleine de graines. Elle sautilla vers Georges, pencha la tête de côté, fixa la cuillère. Petit, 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 allons, petite poule. La poule brune tendit le cou et becqueta la potion. Une pleine becquée de potion. Whoosh. Et la poule bondit droit dans le ciel comme une fusée. La poule atteignit la hauteur du toit, puis s'écroula dans la cour. Elle restait assise sur le croupion, toute plume hérissée, hébétée, ridicule. Georges continuait à l'observer, grama aussi depuis le toit. La poule se remit sur ses pattes, elle tremblait, elle gloussaillait d'une drôle de façon, elle ouvrait, fermait le bec sans raison, elle ressemblait... Hmm, elle ressemblait... On ne sait pas, mais elle semblait vraiment mal en point. Regarde ce que tu as fait, imbécile. La poule est en train de mourir. Tu vas entendre ton père. Il va te flanquer une bonne raclée et tu l'auras pas volée. Tout à coup, un nuage de fumée noire s'échappa du bec de la poule. Elle flambe. La poule est en feu. Georges courut remplir un seau d'eau à l'abreuvoir. La poule est rôtie. Le dîner est servi. Georges jeta l'eau du seau sur la poule. Il y eut un grésillement et la fumée disparut. Elle a pondu son dernier œuf. Les poules rôties ne pondent plus que des œufs durs. Le feu éteint, la poule paraissait en meilleure forme. Ses pattes ne flageolaient plus, elle agitait même ses ailes. Puis elle s'accroupit comme pour le départ d'un 100 mètres. Mais elle sauta en hauteur, fit un saut périlleux et retomba allègrement sur ses pattes. C'est une poule de cirque, cria Gramma, un volatile acrobate. Et maintenant, la poule grandissait. Enfin, c'est ce qu'attendait Georges. Elle grandit. Elle grandit. Oui, Gramma, elle grandit, regarde, elle grandit. De plus en plus grande, de plus en plus haute. Elle fut bientôt 4 ou 5 fois plus grande qu'au début. Tu vois, Gramma, criait Georges. Diable, je ne vois que ça. Georges, tout excité, sautillait d'un pied sur l'autre. Elle a bu ma potion magique, Gramma. Elle a bu ma potion magique, elle grandit comme toi. Mais il y avait une différence. Gramma avait grandi en s'étirant comme un élastique. Pas la poule. Elle était restée joliment dodue. Bientôt, elle fut plus grande que Georges. Et elle ne s'arrêta que lorsqu'elle atteignit la taille d'un cheval. N'est-ce pas fantastique, Gramma? Oh, oui, ouais. Elle n'est pas aussi grande que moi. Par rapport à moi, la poule est une poulette. Moi, je suis la plus grande.